Sharing caan a si rih ko le sharing caan tawi tein ka vun lak ṭhan duh. Midang kan zoh len hna i caan an pe naw hna nan lu a cawlmi ka hmu lo i ka von dir ṭhan i ka lungthin zongah chimh ding ka neihmi tete khi um i ka Bible caang zuhmi he zong ai pehtlai lo. Keimah nih tukum chung i kan pawngkap i le kan hmuhmi chung i ka cawnmi tete cung in point pakhat pahnih te kha keimah ka nunnak ah ka cawnmi a simi kha nan sinah van chim ta ka duh. I kum a van liam i thil dangpi cu a van makmi zing January khat i kan hmuhmi kha midang bantukin zeipipa khi color dang in a ummi zong khi um lo. Nain kum a van liam ahcun kan nunnak ah nizan ah ka chimh cang, kan kum kum khat a upa. Cun kan theih lomi cu kan nunnak ah thihnak in kum khat kan naih chin. Cun a pathumnak ah Bawipa he kan i ton ding hi caan kan naih chin timi hi kum a liam caan i an kan theihter tawntu mi cu a si. Nain voi tampi ah minung kan nunnak ah thihnak he kum khat kum khat kan naih chin timi hi kan philh tawn tikah kan nunnak ah kan i uah tawn i kan nunnak ah i chilnak kan nei tawn loin kan um tawn. Atu nai i Saya Joel nih a van chimhmi kha keimah dara a ka chim ti ding khin ka nunnak ah i launak a ka pe i voi tampi ah kan thlarau nih a herhmi sikha hi minung kan nunnak ah cun kan duh lo nain ei kan herh a hau. I tu ṭung i counseling ka tuahnak i Mirang nu le American nu pahnih nih election a dih le cangka in suimilam pakhat chung caan ka hmanmi cu an tiat si loin zeilo nih Trump nih election ah a tei tikah an ngaih a chia tuk i mah caan suimilam pakhat kan neihmi veve kha Trump i a tei ruangah an mitthli he an ngaih a chia i Hillary nih a tei lomi kha mah kha suimilam pakhat chung bia kan i ruah. I zei ruangah tiah cun Trump kha a bia a hak tuk i Trump nih a chimmi kha annih caah cun hika hin digestion tuah awk kha a ra har tuk. Nain Hillary nih bia a chim tikah a thlum tuk. Gay pawl caah, lesbian pawl caah nu pawl nih an duh paoh in nau an rawkter lai timi pawl a von chim tikah cun aho paoh nih khan dolh awkah a fawi tukmi chocolate hmanh ah a khami a nakmi si loin chocolate a rangmi phun bantukin an ruah tikah Hillary kha an duh tuk i an ṭah hnawh hna. Nain Trump kha cu bia kha a sining in a chim, a thlum ning le a dawh ning in a chim khawh lo tikah minung nih huatnak ah le duhlonak ah an chuah. Mah tikah counselor pakhat ka si, mah bia kha mitthli in an chim tikah a hnu cem ah zeidah ka chim tiah cun sikha timi hi dawt a har ko ee ka ti. Nain sithlum timi zong hi ngakchia nih thei loin dawng khatpi khi a thlum paoh e tiin mah si kha ei dih siseh law khattelei ah a thlummi si nih khan side effect an kan pe kho ṭhiamṭhiam e ka ti. Nain sikha tu nih cun voi tampi ah kan nunnak ah virus a simi pawhmuah pawl kha an kan thah piak i dolh lio ah cun a har tuk ko. Cheukhat hnatphia si te hna cu ti khat nawh i ti a khatmi pi pakhat hmanh nih kan dawt khawh lo caan um si ei a harmi nih cun ti pakhat an dawt an awk nih cini he zei he ti hnu lawngah mah sikha kha an din. Mah lo ahcun an hnatphia kha a dam kho ve fawn lo. Mah bantukin zumtu kan nunnak ah thlarau lei ah biatak in keimah dah a ka chim, ei keimah dah a ka hmuhsual, keimah dah mah a ka ti lio a ka thei ko tiin a sining bakin an kan sawh khawh tu thlarau lei ah nun a kan chim kho tu hi kan nunnak ah an kan herh. Cun a pahnihnak ah chim ka duhmi cu tuṭum ah Korea ah an president nu kong he pehtlai in kan lau tuk, kan theih dih, kan duh duh lo zongah TV kan van on bak ahcun mah kong lawng te kha a chuak ko. Mah nih zeidah ka nunnak ah nun a ka chim ṭhan ti ahcun Pa Kun He hi zei ruangah dah tamara a ra si timi hi keimah tein tampi lelaunak ka tuah. Mah tikah amah hi vote a petu hna cu upa hna an si i mino hna nih an ra duh lo ti hi nan theih ve lai le kan theih ve mi cu a si. Upa hna nih zei ruangah dah vote an ra pe ti ahcun a pa kha an ra theih. A pa nih zei bantukin dah an ram kha a ra kalpi i a pa nih zei bantukin dah an ram kha a ra thlen mah ti a si ahcun a fanu zong hi a pa bantuk tal in tah tiin a pa zohchih in upa hna nih a pa kong biatak i a ra theimi hna nih mah pak un he kha me an ra thlak. Nain mino pawl nih khan tampi an ra thlak lo. I cun atu ahcun tiatana cu a vun chuak ciammam i an rampi nih heh tiah atu. cun duh loin buainak a chuah i amah zong atu ahcun house arrest phun in zei rian hmanh tamra ya ṭhu in kheta ya sai in a um. Mah nih zeidah a ka chim ṭhan tiah cun aw ka ti i minung hi Background zoh in kan society ah hlei in Laimi nih rian kan ṭuan ve tawn. A pa aho a si, a nu aho si, annih cu zei miphun a si i annih cu zei khuami dah an si, annih cu mah bantuk an si tiin background zoh khin Laimi kan society hi upa kan thim hna. Mah cu siseh kan ti, mah cu siseh kan ti. Mah tikah amah kha qualify a si lo i amah nih si duhnak pakhat hmanh a neih lo a si ahcun mah leadership kha a fail lai i a hruai miphun pawl zong kha a si lonak lam ah a kerpi te ko lai. Mah kha ai fiang tukmi tiah keimah ka nunnak ah ka hmuh. Aung San Suu Kyi he kan chim hna lai. Aung San Suu Kyi zong a pa Bogyoke Aung San a si ruangah kan duhnak zakhat ah 50 cu a rak um ko. Nain mah minu hi a pa sinak ruang men ruangah a rak si lo. Amah hrimhrim kha a rak qualify tuk. Amah hrimhrim kha zei bantuk lei in Beneaga Thotho leader pakhat a sinak ding hrimhrim ah a pa pakhat lawng background kha a si lo. A fimnak in siseh, a experience in siseh, miphun a dawtnak le miphun caah si a rak duhnak nih khan a rak tei tuk ruangah Aung San Suu Kyi le Pak Un He te pahnih hi zeitik hmanh ah nai-hrin hmanh ah hin ai tei kho ding a si lo timi kha ka nunnak ah nun a ka chim. Mah tikah nang le kei zong zei kan tuah ah minung pakhat i kan society ah a herhmi upa kan thim zongah kan Khrihfabu ah hmailei ah minung background pakhat kha zoh loin anih cu a si awk a si ko, anih cu matin a si cang ko le anih cu matin si khan a ngah lo tuchan ah. Mah nakin a thiam deuhmi kan member ah tampi an um cang a si ahcun i chawh sualnak kha a fawi tuk cang. Mah ruangah cun nang le kei nih kan zoh dingmi cu minung pakhat nih hin thil pakhat ah hin sih duhnak na nei maw? I timhlamnak na nei maw? Si duhnak mah lungthin in neih loin leader pakhat si i mi nih anih cu si ko seh ti sawsawh in hiti kan thlorh a si ahcun zeitik hmanh ah mah leadership ah khan tlam a tling lai lo le a hruaimi minung pawl zong kha zeitik hmanh ah umnak hmanh ah a hruai kho hlei lai lo. Mah ruangah cun tu a ra dingmi kum thar ah atu chun thawk in nang le kei ta tu kum 2017 ah hin zeidah si duhmi na neih? Zeidah i timhmi na neih? Na innchungkhar caah, na nupi caah, na fapa caah, na unau caah, miphun caah, hika Khrihfabu caah maw, Laitlang i a tangtangmi Khrihfabu caah zeidah si duhpiaknak na neih? Nangmah hrimhrim ta minung na sinak ah zei dinhmun khi dah si duhnak na neih? Kannih kan unau kan chim ṭhan hna lai. Ka nu nih hin chaw kan ra nei lo tikah ka nu nih a fale caah si duhnak a ra neimi cu fimthiamnak lawng hi a ra hrutpi. I ka nu nih si duhnak a ra neihmi ka fale hi fimnak ah hin minung pakhat pakhat si ko hna seh ti timnak duhnak taktak in a ra nei. Amah Koran cau siam ah a ṭuan, amah Koran cushin a piah, heh tiah kan pawngah a ṭhu i ca kan zoh tikah an kan zohpitu. Camuai kan phi kan dih hlan lo zeitik hmanh ah rawl ei bal lo. Mah tluk in fale fimthiamnak ah hrut lo in duhnak a ra neihmi ka nu nih hin fale pali a kan nei. An pali tein ka nau ka ṭapa pakhat lawng hi ṭhikhan buai a ngah lo. I kan dihlak in mi mithmai ah zapi awk um loin fimnak lei ah ka nu nih a ra duhnak kha kan rak tlinh dih. Nain khatalei ah tlinh lomi tampi kan nei ve ko ee. Ka chim duhmi cu minung kan sinak ah zeidah duhmi na neih ve? Minung ka si, mah nu mah pa ka si, ka nu pum chungin ka chuah dih. Korea rian ka ṭuan, pheisa ka kawl dih. Mah kha maw kan si lai? Lo ah minung pakhat ka society caah ka min pakhat tal cu maw chiah khawh ve ka duh ve hnga timi si duhnak le timhlamhnak tal hi nangmah keimah nih hin duh ve hna usih timi hi tuchun ah hin forhfial kan duh ve. Kei atu hi duhmi ka nei ve. Counselor a aumi minu si ka duh. Ka duh ning in tukum thawng ni le kheilung chungah heh tiah entrance ka kai, heh tiah pheisa ka pe ṭhan, heh tiah keimah lei nih ka zoh, YouTube ah ka ti ca ka rel. Mah tukum thawng ni le kheiruk chungah hin tampi keimah tein counselor pakhat ka sinak dingah preparation ka tuah. Theih zong ka theih. Tu a ra dingmi kum thawng ni le si atu thawk in ka si kho cang lai ti keimah le keimah zong confident ka nei. Mah bantukin keini Laimi voi tampi ah mi hnulei ah kan ummi hi si duhnak zong kan nei lo, kan sinak. Pahnihnak te ah ဖားလေးက သူရှိတဲ့ရေအိုင်လေးကို သမုဒ္ဒရာထင်တယ် ti. Mah ai hme te hi ani caah cun tamoktia bia a rel. Mah nak hi a kaumi, mah nak hi khuaruahhar a simi hi mah uitlak mi hi ka thei lo. Nang le kei zong mah bantuk Laimi kan si sual hnga maw? Kan umnak mah ka te lawng hi a kau tukmi tipi nganpi ah kan rel i ka dang ah thil hmuh awk um lo te hna kan rel sual a si ahcun na nun dingmi kum saupi nang na ngei rih. Mah caan cak khan zeidah sih duhmi na ngei? Zei khi dah na min pakhat tal khi ṭial khawh in ṭhatlonak tampi lakah ṭhatnak pakhat te kha kan society caah zeidah chiahtak khawh kan nei hnga timi kha ruat ṭhan hna u sih tiah tu kum thar ah keimah ka nunnak ah bia ka chim bantukin hika ummi CMC Laimi kan dihlak zong Pathian lei ah amah he pehtlai buin nizan zong ah Pastor Van Ṭha Ceu hi a chim. Pathian he kan i pehtlai lo ahcun kan si duhmi kan si kho lo. Tuzing ah Pastor Joel nih chim ṭhan, Pathian he i pehtlai lo i nun thar kan nei lo ahcun mah si duhnak kha kan si kho hlei lo. Mah ruangah cun a netnak ah le a hmasa cem ah mah Bawipa kha kan nunnak hi a lai ah i chiah in amah he kan i pehtlai a si ahcun kan nunnak ah kan si duhmi kha tluang tein a si khawhtertu kan si ko lai timi kha tuzing ah sharing he kan dihlak ca le keimah caah thazaang pek ka duh ai lawm.